Dah tơlơi anŭn mơ̆ng anai mơi mơđung tơlơi ră ruai hăng tơlơi mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang plơi pla Dega ta ƀuh lu mơta tơlơi găn amăng tơlơi truh grăp mơnit mông. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla ah, ră anai kơmơi dŏ anih ataih ƀun kơbưi, mơ̆ng anih čar Thái Lan. Lu mơta kơmơi hmư̆ ayŏng adơi plơi pla iâu rai kơ tơlơi tơña kơ bruă, laih dơ̆ng kơ tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng dŭm djuai ania mă bruă, kiăng djru kơ ană ƀôn sang Dega ta hmâo hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ abih bang bruă anŭn lĕ, mơi kiăng tă pơthâo mơ̆, kơ abih bang tơ ih hmâo tơña, laih dơ̆ng hmâo lĕ rai kơ tơlơi tơnap tap, laih dơ̆ng tơlơi lŏn ala, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi đŏm hơnưh kơ Yuan. Abih bang ih anăm rŭng răng, anăm huĭ hyưt ôh ayŏng adơi plơi pla ah. Mrô sa, čang jai ta hơdip lŏn ala anai. Hơdip mơ̆ng ƀơi mơak mơ̆ng anŭn. Tơdah kơmơi ruă ruê, ƀing ih pơdơ̆ng bĕ, ƀôdah ƀing ih ngă bĕ, ƀôdah ƀing ih nao bĕ, ƀing ih hmâo tơlơi dưi ôh. Yua hơget lĕ, hmâo tơlơi dưi lĕ, rơnŭk ta anai lĕ, ih hmâo prăk kah ih dưi ngă. Ih hmâo ia, hmâo asơi huă kah ih dưi rơbat, ayŏng adơi plơi pla. Yua dah lŏn ƀu hmâo pô hlơi ôh, ƀu hmâo mă ôh, ăt hmâo ƀơ̆ng hmâo. Abih bang ta khŏm ngă kah ñu hmâo ƀơ̆ng. Anŭn mơi dŏ pơ rơngiao anai mơi tlaih laih hăng kơnuk kơna Yuan phung rŏh. Anŭn ră anai dơ̆ng hiư̆m pă, mơi pơsem lăng pơrăng dăng ană tring Dega ta pơngă ayăt tơdruă, laih dơ̆ng ngă ayăt Yuan, laih dơ̆ng kiăng plư tơdruă. Tơm anŭn yơh. Dŏ Việt Nam dih lu ih răng, dŏ hăng Yuan anai yơh. Jơnum ih răng mơ̆n. Lĕ ih pĕt tơkrah lĕ ih răng mơ̆n. Lu mơta ih răng, ih huĭ. Samơ̆ ih dŏ pơ Thái, ƀôdah dŏ čar Mi kơnơ̆ng samơ̆ ta đôč ih răng. Mrô sa ih răng ñu plư ih. Tơm anŭn yơh. Ñu plư ih, ñu ngă drao ih đa. Rơngiao mơ̆n ñu hmâo tơlơi dưi mơta. Yua anŭn ră anai lĕ ƀing ih tơña kơmơi dŭm boh tơpul kiăng djru đa. Tơlơi arăng djru ƀu kiăng lu tơpul ôh. Mrô sa tơlơi djru ta lĕ yua ta pô ayŏng adơi plơi pla. Hăng tơlơi gêh găl. Tơlơi dưi lĕ ƀu djơ̆ dưi dŏ pơ Mi, ƀu djơ̆ dưi dŏ pơ Prăng ôh. Tơlơi dưi yua ta pô. Khă dah Mi lĕ, pô phat kơđi prŏng hloh kơ abih bang ta mơ̆n. Samơ̆ ñu anai tơña ană ƀôn sang ta lĕ, ană ƀôn sang pô ôh, kiăng dŏ hăng Yuan hiư̆m pă ñu dưi mơ̆n. Ñu ƀu dưi ôh. Anŭn mơ̆ng anai mơi mơtă mơtăn brơi tơ ih. Hrơi pơanăp hmâo ƀing tơpul mă bruă ƀôn gum, tui sem lăng nao anih lŏn čar Việt Nam, tui sem lăng ƀing mơnuih ñu lĕ dŏ krư̆ laih dơ̆ng hăng tơlơi dŏ kuĕ pĕt ƀing tơpul dŏ kual hơjăn. Yua anŭn anai kơ tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh tơpul dŏ kual hơjăn. Hlơi dŏ kual hơjăn? Ƀing ƀu mŭt hăng tơpul Yuan. Tơlơi anŭn yơh, mĕt wa. Anŭn mơi bơni abih bang ană tring ƀôn sang Dega anih ta jĕ. Tơlơi dŏ hơjăn ƀu djơ̆ lĕ anŭn yơh, ƀu hmâo Ơi Adai. Pă ih nao pă ih dŏ hmâo Ơi Adai sô sel. Anŭn ră anai pă Ơi Adai dŏ, ayŏng adơi plơi pla ta thâo mơ̆n. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai anai dŏ sang jơnum? Ƀu hmâo ôh. Ơi Adai dŏ rĭm pô mơnuih ngă tui. Hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ƀơi anŭn Ơi Adai dŏ. Yua hơget pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ lĕ rĭm čô brơi ta thâo ană tring ƀôn sang. Pă ih nao hmâo dua klâo čô kơ jơnum pit ƀu yơh. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai ñu lĕ pă ih nao kơ sang jơnum anŭn wĕ kơ dŏ pơ anŭn hmâo mơ̆n? Ƀu hmâo ôh. Yua tơlơi anŭn yơh Yuan hơnai ñu lợi dụng tăm ñu cơ hội ñu tấn công ană ƀôn sang ta. Klĭt kơ ană ƀôn sang ta kiăng mŭt ha sa. Lĕ mŭt sa tơdah đaŏ Ơi Adai ta ƀu lĕ ôh. Mŭt ha sa lĕ akŏ ñu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Akŏ ñu kơkuh rup trah. Ayŏng adơi plơi pla. Brơi tơ ih thâo. Ñu pô ba jơlan. Kơnuk kơna hăng pô tha čang yang lĕ mục sư ñu hrŏm bĭt. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng tơlơi ngui ngor hăng tơlơi mơñum ƀơ̆ng ñu mă tơngan bĭt mơ̆n. Tơlơi prăk, tơlơi ngăn tŏ abih tơ ñu. Yua anŭn hơdip lŏn ala anai abih bang bruă, ih khŏm hmâo bruă mă, ih khŏm thâo krăn, ih khŏm thâo pơñen kơ ih pô lĕ jing. Yua anŭn tơlơi dưi lĕ tơ kơ hmâo lĕ laih. Ƀu djơ̆ rĭm, djơ̆ tơpul sa tơpul dua ôh, dŭm boh čar ôh. Rĭm čar arăng ƀuh, arăng ngă sat kơ ta. Samơ̆ ta thâo lĕ arăng ƀuh arăng ngă sat kơ ta, ta dŏ kret hĭ, dŏ klŏm ban hĭ, hmư̆ hĭ kơ arăng yơh, hmư̆ hĭ kơ Yuan. Yuan pia ƀu nao, pia Yuan pia ƀu nao. Hiư̆m pă thâo mơ̆ arăng tlaih, arăng thâo tlaih. Tơdah ih dŏ hơbĭt, hơnih tăm. Thâo yơh, tui ayŏng adơi plơi pla ră anai, ƀing hmâo mŭt tơpul Yuan. Arăng thâo arăng či hiăp kơ ñu. Kơ dih ƀing anăp anai lĕ arăng tui ĕp ƀing anŭn. Ƀu djơ̆ arăng tui ĕp ƀing mŭt tơkah tơpul Yuan ôh. Ñu iâu Tổng Liên Hội Việt Nam anŭn hmâo ôh. Arăng hmâo anŭn ĕp anŭn, arăng anŭn sem lăng ƀing mơnuih dŏ kual hơjăn, dŏ đaŏ hơsang, ñu iâu đaŏ tự do anŭn. Ƀing anŭn. Yua dah kơt lĕ, mơi rĭm plơi, rĭm kwar, mơi brơi hmâo anăn soh. Kual ƀơi, anih ƀơi, xã ƀơi, huyện ƀơi, mơi thâo. Yua dah kơ mơi dŏ anai tơ kâo anai huyện Phú Thiện. Tơm quyền anih krĭng Phú Thiện kâo thâo. Ƀing mŭt tơma kơ Yuan, lĕ ƀing mŭt dŏ kual hơjăn. Ƀôdah kơ Čư̆ Sê, hmâo mơ̆ kơ mơi dŏ pơ Čư̆ Sê. Ñu thâo kual ñu. Ƀôdah Krông Pa, anai yơh, Krông Pa thâo mơ̆, dŏ kual ñu tơm mŭt pul Yuan, tơm dŏ kơ lĕ gah kual hơjăn. Gah Phú Yên, mơsĕ mơ̆, tơm kual dŏ hơjăn, tơm kual mŭt hăng Yuan. Wơ̆t Kon Tum, kơ kơ mơ̆. Yua anŭn tơm danh sách anŭn mơi mơdah đung đĭ brơi đĭ laih dơ̆ng anăp anai arăng kơ tui sem ƀing anŭn yơh. Anŭn mơi mơtă brơi ih anăm hluh ôh, ană tring ƀôn sang Dega ah. Kơ tơlơi anai, yua dah arăng nao hiăp hăng tơlơi gêh găl, ƀu djơ̆ arăng nao kơsung nao brơi ñu ngă sat ih ôh. Yua hrơi thun blan anai lĕ arăng kiăng pơñen pơsă pran jua ană plơi pla ta pô. Ƀu djơ̆ arăng pơsă ƀing Yuan ôh. Ƀing Yuan ta ƀuh laih, ñu dŏ lŏn ala ta pô, plơi pla ta pô. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih, ñu hmâo lŏn ala ta ƀơi anŭn ôh. Yua anŭn arăng ƀu kiăng hiăp ôh hăng tơ ñu, arăng hiăp ta pô phun pô lŏn. Hiư̆m pă arăng hiăp arăng tơña, hiư̆m pă ih hơdip hăng Yuan anai mơak mơ̆, hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản anai. Mơ̆ng anŭn brơi ih hiăp klă. Ih anăm hiăp kiaŏ tui hăng Yuan pơtô tơ ih ôh. Tui hrơi tơm brơi blan tui ih ƀuh laih, ñu pơtô djăp tring anai. Tui kơ anih huyện Phú Thiện mơi lĕ hmâo mơ̆ kơ anih ƀôn Sông Rương, lĕ ƀôn Črôp Pơnan. Hmâo ñu dŏ khă brơi. Ñu lĕ čơ̆ tơdah arăng rê ñu lĕ. Ƀing ih anăm lĕ ôh Dega. Anăm lĕ ôh anih anai hmâo Dega, anih anai hmâo Dega ôh. Laih dơ̆ng anăm lĕ ôh anih anai hmâo nhân quyền, anih anai hmâo nhân quyền, hmâo tự do đôč. Ñu hiăp pơtô ană ƀôn sang anŭn đôč. Anŭn ta pơmĭn lăng ƀu brơi Dega ôh. Pơ hlơi lĕ. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla Dega, ta plơi pla ta lĕ tơdah ta ƀuh ñu hiăp anŭn. Čơ̆ mơi anai mơnuih Dega, ih ƀu djơ̆ Dega, ta hmâo Dega, ih đuaĭ anŭn anih, ta hiăp ñu găl mă. Laih dơ̆ng ñu lĕ ƀu hmâo nhân quyền, hmâo tự do đôč, ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ nhân quyền lĕ, hiư̆m pă tự do, kơ tự do ƀu hmâo mơnuih ôh dih, nhân hlơi quyền hlơi. Ih ƀuh, anŭn lĕ Yuan đung blŭk pơmă mơi pă. Ñu hmâo pơñen ôh hlâo ñu pơhiăp. Ñu hmâo lăng ôh hlâo ñu ngă. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi ră anai lĕ mơi mơtă mơđung brơi kơ ană ƀôn sang Dega plơi pla ta lĕ brơi tơ ih thâo răng. Pơ ƀing mŭt kơ tơpul Yuan laih, brơi tơ ih thâo weh lĕ. Laih dơ̆ng hrơi giăm tuč tơ ih laih. Huĭ dah mông pha mơta pơkŏn. Laih dơ̆ng arăng čăm, arăng ƀuah, arăng lĕ. Ta hiư̆m pă lĕ ta đaŏ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ ta ƀu kiăng ôh lŏn ala ta pô. Hiư̆m pă lĕ arăng mơnuih mơ̆ ta mơnuih. Hiư̆m pă lĕ arăng ƀu huĭ ôh, hiư̆m pă lĕ ta huĭ. Arăng ăt thâo ruă mơ̆. Arăng thâo rơngot mơ̆, ta thâo rơngot thâo ruă mơ̆. Arăng hơdip kơnăp mơ̆, ta hơdip kơnăp mơ̆. Hiư̆m pă arăng tui ngă, hiư̆m pă ta ƀu tui ngă. Ih ƀuh ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn ta rơngot. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ ta mĭn yơh ană ƀôn sang ta. Ta mĭn lĕ sa ai sa pran ta yơh. Đa lĕ pơhiăp ƀuh ta anŭn kơnơ̆ng ta đaŏ. Đaŏ đĭ wĕ. Đaŏ Ơi Adai đĭ wĕ. Anăm pơhmư̆ anŭn ta. Ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă, tơlơi đaŏ pơtlaih mơnuih, hă tơlơi đaŏ pơdjai mơnuih. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi đaŏ. Ơi Adai hlơi. Ta hơdip lŏn ala Ơi Adai kơt ñu kiăng ta ngă. Ñu kiăng ta dŏ pĭt hă. Ñu kiăng ta kơkuh rup trah. Ơi Adai lĕ ñu thâo gar. Thâo gar, thâo trih. Ih đaŏ sa Ơi Adai. Ih jao kơ ñu abih drơi jăn, abih pran jua, khăp kơ ñu abih bơngăt ih. Ƀôdah ih khăp kơ lŏn ala dơ̆ng, khăp kơ kyâo pơtâo, khăp kơ rup trah. Hiư̆m pă lĕ. Ih ñu jing djơ̆, ñu ƀu mbĭt ôh. Msĕ yang hrơi hăng mlam, ñu ƀu thâo mŭt mbĭt ôh jing. Yua anŭn ană tring plơi pla, brơi ih thâo klă. Yua dah rĭm čô ta anŭn huĭ sel lĕ kơ djai. Tui kâo pô mĕt wa, tơlơi djai anŭn kâo ƀu thâo krăn huĭ ôh, yua kơ kâo lĕ ƀu thâo krăn huĭ lĕ. Ta ƀu thâo ôh hrơi kơñ hrơi ki hă, ta djai, ta ƀu thâo krăn ôh jing. Yua anŭn ta ƀu thâo huĭ ôh jing. Ră anai kâo ta huĭ, anai kâo huĭ kơnăp, brơi mĕt wa, mĕt wa. Kâo huĭ kơ ƀun, huĭ kơ rin, huĭ kơ ƀu hmâo sai huă, anŭn kâo ta huĭ ră anai. Ƀu hmâo sai huă yơh pă hlŏng in lĕ, hmâo ruă anai dih. Pơ tơlơi djai hiư̆m pă, ñu thâo rơpa dơ̆ng mơ̆ mơ̆ng truh anai djai djai yơh. Tơlơi djai lĕ kâo ƀu thâo huĭ ôh jing. Kâo huĭ dŏ rơpa. Dŏ ruă anŭn kâo huĭ ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mơ̆ng anai, bơni abih bang ană tring ƀôn sang Dega anih tơjĕ. Kâo mơ̆n mơtă mơtăn hăng tơlơi rơtlê. Brơi kơ tŭm klŭm met wa khua mduôn ƀuôn sang anih ta jĕ, brơi ih pơmĭn glaĭ tŭm abih bang tơlơi mơi pơhiăp. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀing ih hmâo sa tơlơi mĭn, sa bruă mă, sa tơlơi čang rơmang, sa tơlơi gum gôp, sa tơlơi pơlir, sa tơlơi pơkring dơ̆ng tơ ih. Anŭn mơi dŏ anih anai lĕ mơi hmâo mơta kơt ôh čuh lŏm tơ ih, tơm mơi hmư̆ tơlơi pơhing, mơi mơta brơi ră ruai tar ƀar lŏn ala brơi tơ thâo klă. Hlơi pô răng, ñu čơlaih. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.